les vamos a enseñar cómo hacer galletas con chispas de chocolate. ¡Comencemos! Los ingredientes son media cucharada de vainilla, 3 cucharadas de harina, una yema, 2 cucharadas de mantequilla derretida, 2 cucharadas de azúcar y chispas de chocolate. Vamos a agregar nuestra mantequilla. Luego vamos a agregar nuestro azúcar. Media cucharadita de vainilla. Vamos a agregar la yema. Vamos a agregar nuestras chispas de chocolate al gusto. Y revolvemos. Vamos a agregar nuestras 3 cucharadas de harina y seguimos mezclando. En nuestro plato de vidrio vamos a poner nuestro papel para hornear y vamos a poner nuestra mezcla en forma circular. Vamos a poner nuestras galletas en el microondas por 2 minutos. Este es nuestro resultado final. ¡Qué rico!